I am preparing my garden, front garden for extension. Przygotowuję mój ogródek z przodu. Będę go trochę poszerzać. I will make one even line. Zrobię jedną prostą linię, żeby mi było dobrze kosić. First I will measure over here in the corner. Nea, I have measured, wymierzyłam, and I have used some strings, and have my border. Wzięłam różne żyłki, sznurki i zrobiłam linię, po której trzeba będzie kopać. So you see from here to there, is going to be extension. Będzie większy ogródek. Będzie mi lepiej kosić trawę. But would you believe that this is not even from house? The house is built crooked. I am not builder. I am not architect. But I know when I work around my house, what is done wrong. So now I have to blend this somehow. It will be okay. In the future, I will be doing maybe fencing and guide. It's going to be camouflage. Ja nie jestem specjalistą, ale widzę, gdy robię koło domu, że dom jest wybudowany krzywo, nie jest w prostej linii. To ten ogródek wyglądać będzie trochę inaczej, ale w przyszłości może zrobię tutaj nowy płot. Z cementu zrobi się tutaj, widzicie, to podwyższenie, to z cementu to się nie wywali, bo patrzcie, jak woda leci po deszczu, tam wszędzie woda stoi w głębi za tym drewnem i to będzie gniło. I później, jak będę miała kiedyś pieniądze, to zrobię tutaj bramkę. So now I will be digging along this line, removing this edging and moving over here. I będę kopać wzdłuż tej linii, wyciągnę to białe, widzicie, i wstawię, przeniosę tutaj.
apnea before this part will dry and it's going to be hard to remove the top grass. I have to chop. Teraz muszę tu podziabać trochę łopatą, bo jak to wyschnie, ta trawa tutaj, to będzie mi bardzo ciężko. A jak podziobię, to będę miała naszykowane. To do this to the end. Muszę to zrobić do samego końca. If not now, I will finish later. Jak nie teraz, to zrobię to później. Mówię o dziobaniu. I will rest now. Teraz troszkę odpocznę. I did some edging also, because in the biggest mess, everything still have to be in the order, is prepared for mowing grass. Zrobiłam też trochę brzegi, bo to wiecie, jak to jest przysłowie. W największym bałaganie porządek musi być. Naszykowałam na koszenie trawy. And I did some edging on the footpath. I will broom this. Też trochę przycięłam brzegi tutaj na chodniku. Ja to pozamiatam. Water is pouring from my garden, from my fence. A woda płynie z mojego ogródka tutaj od płotu. Muddy, muddy. Be patient. Eventually front garden will look like this one. Miejcie cierpliwość. Niedługo ogródek z przodu będzie wyglądał jak ten z tyłu.